Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nouveau crash test de palettes. On va parler couleurs, on va parler été et on va surtout parler Jeffree Star. La collection d'été de Jeffree Star Cosmetics est sortie le 21 juin. Jeffree Star Cosmetics, c'est la marque du youtubeur américain Jeffree Star, pour rappel. C'est un personnage assez controversé, mais comme je l'avais dit dans une précédente vidéo, on n'est pas là pour juger le personnage. D'ailleurs, en parlant de cette précédente vidéo, c'était une revue sur la palette de sa précédente collection, qui était donc la Blue Blood. La palette s'appelait aussi Blue Blood. Je vous la mets juste ici dans le petit, si vous voulez le checker ça. Je vous avais fait un petit make-up et j'avais vraiment aimé cette palette. Donc pour en revenir à la collection d'été, elle s'appelle Jawbreaker, elle est sortie le 21 juin. C'est une collection assez colorée qui comporte énormément de choses. Vous avez une grosse palette, une mini palette donc de fard à paupières, vous avez des highlighters, vous avez une palette d'highlighters, vous avez des rouges à lèvres liquides, des rouges à lèvres en bâton, vous avez des lip scrubs, vous avez aussi d'autres petits goodies. Aujourd'hui, moi, je vais simplement parler de la Jawbreaker palette, la palette phare de la collection. C'est le seul élément de la collection que je me suis procuré. Cette collection est disponible en partie ou en intégralité. Du coup, en intégralité, ce sera sur jeffreestarcosmetics.com évidemment, et en partie, vous pourrez la trouver donc sur Beauty Bay, même si la palette n'est actuellement plus disponible. À l'heure où je fais cette vidéo, mais elle devrait, à mon avis, revenir en stock. Vous pouvez aussi la trouver sur Beautylish, et normalement, elle devrait aussi arriver chez Marionneau. J'ai acheté cette palette, moi, 62 €. Comme je vous l'ai dit juste avant, la palette de la collection est la Jawbreaker palette. Voici donc pour son emballage, vous la voyez un petit peu mieux à l'écran. Donc c'est une palette, l'emballage est blanc avec des petites taches de toutes les couleurs, puisque le Jawbreaker, c'est cette boule que je vous mets en dessin juste ici, qui est un bonbon, qui s'appelle donc Jawbreaker en américain, et chez nous on le traduirait par, c'est très moche ce que je vais dire, mais couilles de mammouth. Moi quand j'étais petite je disais boule de mammouth, c'est déjà plus joli. Quand on ouvre l'emballage, on découvre la véritable palette qui est donc juste ici. On retrouve donc le même thème du bonbon, le Jawbreaker, mais cette fois-ci avec un fond rose puisque c'est la couleur phare de Jeffree Star. C'est une palette qui est donc assez imposante et attention pour l'ouverture. Ta-da-da! C'est donc une palette colorée de 24 fards avec 1,50 g de produit par fard. Elle est cruelty free. Vous avez comme fini des fards mat et pailletés. À l'heure actuelle, c'est la plus grosse palette que Jeffree Star a fait. J'avais encore jamais fait de palette de cette taille. Et il propose donc aussi une palette que je vais vous mettre juste en visuel, juste ici. Une plus petite palette, c'est la Mini Breaker, puisqu'ici c'est la Jawbreaker. Et la Mini Breaker a donc 9 fards. Vous avez aussi 1,50 g de produit par phare. Et dans ces deux palettes, vous avez donc deux fards qui sont communs aux palettes, donc la Mini Breaker et à la Jawbreaker, c'est le Bubblegum et le Bite Me. Au niveau des swatchs à présent, on commence avec le Virgin, Good Morning, Bubblegum, Wow, Suck, Licorice, Cute, Gumdrop, Snack, Brain Freeze, Jawbreaker, and what? Orange juice, sour, soaked, raspberry, cotton candy, lemon drop, bite me, cherry red, tasty, cone et delicious. Maintenant que vous savez tout sur cette très belle palette, on va passer au point culminant de la vidéo, le look, le make-up créé avec ce petit bijou, donc c'est parti. Mais comme toujours, si vous n'êtes pas encore abonné à cette chaîne, n'hésitez pas à le faire et n'hésitez pas aussi à me laisser un petit pouce bleu, ça me ferait très plaisir. Allez, maintenant j'arrête de parler et c'est vraiment le temps de passer au make-up. Alors comme d'habitude, mon teint est déjà partiellement fait, j'ai mon fond de teint d'appliquer, j'ai du blush, j'ai mes sourcils qui sont faits, j'ai de la base sur les paupières.
L'highlighter et le bronzer, je ferai tout ça en off juste après. Vous voyez aussi que j'ai des scotch pour permettre de faire un maquillage un peu plus net et un eyeliner aussi un peu plus net. Du coup, on va pouvoir commencer tout de suite par le make-up des yeux. À l'origine, j'avais dans l'idée de faire un make-up très pastel, avec du rose pastel, du violet pastel, du bleu pastel, un truc voilà, un peu comme ça, avec une espèce de cut crease, avec un fard un peu irisé au milieu. Mais je me suis rendu compte que quasi tout le monde avait fait ça. Mais on peut faire aussi plein d'autres choses, des trucs un peu plus foncés, etc. Du coup, c'est ce que je vais faire aujourd'hui, en essayant de faire un make-up exclusivement dans les tons rose-violet. En utilisant donc les pastels parce que je voulais quand même en utiliser quelques-uns, mais en utilisant donc des fards un peu plus foncés, etc. Donc c'est parti. Donc dans un premier temps, avec un pinceau fluffy, je vais prendre la teinte Gumdrop, donc le violet pastel, et je vais venir le mettre dans le creux de paupière. Ouais, on voit pas grand chose là, je vous avoue. Ah si, voilà. Là, voilà qui est mieux. Donc je vais l'arrêter à peu près ici. Je vais pas aller plus au centre. Et je le remonte jusqu'au scotch en fait. Je l'étire jusqu'au scotch. Ce que je peux dire au niveau des fards déjà, c'est que c'est assez poudreux. Après j'ai l'impression que les fards Jeffree Star sont en général assez poudreux, mais comme ils sont pigmentés, on leur pardonne un peu. Je prends ensuite un autre pinceau fluffy et je vais prendre la teinte Bubblegum et je vais venir la dégrader avec donc la couleur précédente. Donc pareil, je l'étire jusqu'au scotch. Même chose de l'autre côté. Je vais reprendre un peu de Gumdrop et en fait finalement j'en mets un peu plus là. Sur la paupière mobile, je trouve que j'en ai pas mis assez, donc je vais un peu plus avancer. Et on a rajouté juste un chouïa vraiment sur le coin externe de l'œil. Et du coup je vais prendre la teinte Bite Me, qui est donc un violet pailleté. Je vais le mettre juste à côté donc du Gumdrop là, mais pas sur l'entièreté de la paupière. Ça s'applique tellement mieux au doigt. Hein. Franchement, les fards à paillettes. Je m'attendais à ce qu'il brille un peu plus, mais là il est vraiment un peu... ça fait un peu métallisé. C'est pas ce à quoi je m'attendais, mais je trouve ça franchement joli. Je sais pas si c'est peut-être même mieux que ce à quoi je m'attendais finalement, et ouais. Donc je tapote un petit peu donc sur le Gumdrop juste à côté pour faire une liaison un peu plus belle. Je prends un autre doigt maintenant et je vais venir le mettre dans le Cotton Candy et je le juxtapose. Lui, au pinceau, il doit être un carnage. Ouais, il est poudreux celui-là. Il doit tellement faire de chute au pinceau. Déjà, il en fait au doigt, donc c'est pour dire. Je trouve pas la texture de celui-là incroyable. Je prends maintenant un eyeliner et je vais venir me faire un trait d'eyeliner assez conséquent. Vous savez quoi, j'ai trop chaud, j'ai besoin d'être précise et donc pour éviter que vous ne voyez ça tout le long, je vais refaire ça en off et puis je reviens. C'est parti. Donc au final, comme vous pouvez le voir, j'ai décidé de directement mettre mes faux cils. Donc j'ai mis mon mascara, donc j'ai fait mon trait de liner
J'ai mis mon mascara sur les cils du haut et j'ai mis mes faux cils, comme ça c'était fait. De temps en temps ici, je sais pas si vous allez le voir mais ça fait un petit trait là au-dessus comme si j'avais bavé mon eyeliner qui était mis n'importe comment. Ce n'est pas ça du tout, j'ai coincé un cil, j'ai coincé un de mes cils en mettant mes faux cils et je l'ai coincé dans le faux cil et du coup il ressort là. Pas moyen de le remettre en place, du coup voilà, il restera là, il me gêne mais voilà, il restera là. Du coup maintenant j'ai passé au ras de cils inférieur et je vais pas reprendre les mêmes couleurs que j'ai mis juste au-dessus. J'ai décidé de changer de couleur pour varier les plaisirs, tester un peu d'autres couleurs. Et je vais commencer par prendre la Raspberry que je vais venir avec un pinceau plat appliquer juste en ras de cils. Une fois que c'est fait, je vais venir reprendre le pinceau fluffy avec lequel j'ai pris le rose, pour pas salir d'autres pinceaux, et je vais venir prendre le Cherry Wet. Et je vais venir dégrader avec la couleur Raspberry. Très fruité mon dessous de l'œil. Hein. Du coup voilà grosso modo ce que ça donne. Je vais pas trop spoiler la fin de la vidéo mais j'adore ce make-up. Je vais à présent ajouter une pointe de mascara en bas. La vie est belle et cruelle à la fois, elle nous ressemble parfois. Moi je suis née pour n'être qu'avec toi. Les yeux sont à présent presque terminés mais il manque la petite touche de lumière. Et pour ce faire, je vais prendre avec le doigt la couleur Snack. Les yeux sont à présent terminés en off. Je vais finir mon teint, highlight, etc. Et on passe aux lèvres avant de passer au verdict final. Et donc pour les lèvres, j'ai décidé de la jouer summer, de la jouer en mode Jeffree Star. Donc j'ai pris un rouge à lèvres très rose qui vient pour le coup de chez Primark. La teinte c'est le Impose. Impose. Et je vais donc d'abord mettre une couche comme ça, faire toutes mes lèvres. Et puis pour ajouter une petite touche un peu plus pastel, puisqu'on a un petit peu de pastel quand même dans ce make-up, je vais venir prendre le Kiko, un rouge à lèvres de chez Kiko, donc de la collection capsule, la Candy Split Collection. Donc là c'était le Candy Split Lipstick et c'est la teinte 01. Je vais juste le mettre en fait au centre de la bouche. Voilà, le maquillage est terminé. Voilà donc ce que ça donne. On a donc un maquillage quand même très rosé, donc c'est ce que j'avais dit dans les tons rose, violet. Un peu de pastel, un peu de couleur un peu plus foncée. Un
joli mélange, ouais, je suis assez fan. Il est temps pour moi de vous donner mon avis final donc sur la Jawbreaker palette de Jeffree Star Cosmetics. Bon, du coup, on va commencer par le packaging comme d'habitude. Moi, j'aime beaucoup. Les petites taches, etc., c'est très joli. Ça rappelle du coup le bonbon, le Jawbreaker, donc cohérence totale avec le thème de la collection et le thème de la palette. Je trouve que c'est très joli, ça fait fun, c'est colorful. Il y a un petit côté brillant au rose, donc c'est sympa. Le rose, c'est la couleur de Jeffree Star, donc... ça va très bien avec son image, sa personnalité, ce qu'il est vraiment. Au niveau maintenant des fards, des couleurs, etc. Bon. Couleurs, il y en a. Les couleurs sont très belles. Les pastels sont très bien. Au niveau de l'harmonie des couleurs, moi j'aime beaucoup. C'est un peu rangé dans le désordre. Mais sinon, les couleurs sont toutes très très belles. La qualité des fards est là, franchement les pastels ils m'impressionnent de dingue. J'ai utilisé donc le violet et le rose là, Bubblegum et Gumdrop, et je suis impressionnée par les couleurs. Le rose il est magnifique, il se travaille bien, ils sont très pigmentés, j'adore, ils sont géniaux. Par contre un peu déçue, oh je viens de mettre mon doigt dans le licorice. Par contre un peu déçue pour le Cotton Candy qui a une texture assez désagréable. Il y a fait plein de chutes, j'en ai un petit peu sur mon make-up, ça me saoule un petit peu. C'est une palette qui est très cool pour l'été à mon avis et qu'on est content d'avoir dans sa collection. Je suis franchement contente. Je voulais une palette arc-en-ciel et j'ai trouvé cette palette et je m'étais dit je pense que ça va être bien et je suis contente parce que effectivement c'est bien et j'adore la qualité des fards Jeffree Star. Je trouve qu'on n'est pas déçu, qu'on en a pour son argent, donc je ne regrette pas mon achat, bien au contraire. Et je vous la conseille si vous cherchez une bonne palette d'été où vous pourrez faire des jolis looks un peu pastel en ayant une pigmentation et vous pourrez faire plein de jolies choses avec des couleurs qu'on ne trouve pas forcément dans toutes les palettes. Donc voilà donc pour ma revue sur la palette Jawbreaker de Jeffree Star Cosmetics. N'hésitez pas à me dire en commentaire si cette palette vous intéresse ou si vous l'avez déjà ou s'il y a une couleur qui vous tape dans l'œil dès que vous voyez cette palette. Moi je vous dis à très vite pour de prochaines vidéos. Bisous. Ciao.